aengx oc. Lauz Sou mbenc benx sou daaih gapv daaih yietc buonv nyei fai? Mbenc norm mbaih bun ninh mbuo hoqc hnangv haaix nor oc. Maaih deix nqa'haav dongh longc wuom jiex leiz liuz mv baac maiv zipv singx hnaangx, maaih haaix nyungc za'eix? O, naaiv benx laengz zingh nyei waac yaac benx waac naaic oc. Gorngv, 14 nyei taux 20 hnyangx nyei mienh lunx hnangv haaix nor, maaih haaix nyungc za'eix haih ceix ninh mbuo, bun ninh mbuo sienx wuonv Ziouv Tin-Hungh, jorm hnyouv nyei gan Tin-Hungh orqc. 14 hnyangx taux 20 hnyangx, dangh mangc gaax deix hmien haaix dauh fin-saeng gauh lunx jiex orqc. Mv dungx mangc hmien. O, mangc hmien. Norm waac 14 hnyangx taux 20 hnyangx, tov Saan Cing fin-saeng maah. Saan Cing fin-saeng. Mangc hmien. Mangc hmien, mv dungx mangc biorngh nor, mangc biorngh nor. 14 hnyangx taux 20 hnyangx hnangv nor ceix mienh lunx mienh weic zuqc ninh lunx jiex orqc. Gorngv taux zien-zien naaic mbuo ceix mienh lunx mienh nor, zien-zien naaic mbuo mv haih dingc hnyangx-zeiv. Gorngv taux ceix 14 hnyangx mingh 20 wuov naaic ninh mbuo jiex jangx ceux nyei ziangh hoc. Zien-zien mbuo oix ceix mienh gengh haih gan longx Tin-Hungh nor, yiem wuov faix nyei wuov ceix jienv faaux. Domh mienh jiez gorn njaaux fu'jueiv yiem faix, yiem mbuo nyei biauv zong gu'nyuoz njaaux fu'jueiv ndaangc. Liuz aqv, hlo deix mbuo haih dorh mingh wuov leiz-baaix dorngh, ninh mbuo maaih fu'jueiv nyei qongx yiem wuov njaaux. Fu'jueiv nyei qongx njaaux liuz hlo deix aengx maaih mienh lunx mienh nyei qongx. Liuz aengx maaih mv gaengh dorng jaa nyei qongx fai aengx maaih dorng jaa mingh nyei qongx naaic se njaaux Ging-Sou ninh mbuo. Mv zeiz wuov muangx zunh doz oc. Wuov zoux leiz-baaix naaic mv zeiz gorngv mingh muangx zunh doz hnangv, ceix ninh mbuo sienx fim hnangv, mv baac benx njaaux Ging-Sou nyei horngc. Jiez gorn njaaux Ging-Sou nyei horngc yiem haaix? Yiem biauv zong gu'nyuoz. Horqc, horqc, Ging-Sou horqc yiem wuov. Laengz zingh. Mbuo njaaux fu'jueiv fai mienh lunx mienh nor, sorng fu'jueiv corc mv gaengh cuotv mbuo nyei biauv oc, wuov corc juangc jienv caux domh mienh yiem. Hnangv nor haih ceix ninh mbuo sienx fim. Yietc norm leiz-baaix mbuo nyei, mbuo biauv zong mbuo haih gapv jienv maaih daux gaux fai maaih zoux leiz-baaix nyei fai? Njaaux, haaix dauh njaaux ndaangc? Domh mienh oc, benx zoux die zoux maa nyei njaaux. Mv zeiz kungx bangc wuov jiu-baang nyei fin-saeng njaaux hnangv. Sorng jiu-baang nyei fin-saeng njaaux hnangv nor maiv gaux, weic zuqc yietc norm leiz-baaix nziex haih gapv doic maaih yietc hnoi leiz-baaix hnoi, yietc leiz-baaix hnoi yaac nziex maaih, mv maaih mbu'ziex norm ziangh hoc. Cong-Mengh Waac, Cong-Mengh Sou oc, 22 zaang da'luoqc yiemc gorngv, se gorngv mbuo faix nyei njaaux fu'jueiv gan longx Tin-Hungh nor, hlo daaih ninh maiv yangh dorngc jauv, mv duqv buih eix wuov, mv baac ninh nyei waac hnangv deix nor gorngv. Mbuo faix nyei njaaux nor, hlo daaih nor ninh mv gan dorngc. Ih jaax hnoi gan dorngc nyei. Yie koi jangx daaih i ga'meix doqc dangh oc. Ninh gorngv, njaaux fu'jueiv gan ninh horpc zuqc yangh nyei jauv gox daaih, ninh ziouc maiv leih nqoi. O, laengz zingh. Ih zanc ninh mbuo zaah daaih nyei fu'jueiv dongh wuov mienh oc, ninh mbuo cuotv seix yiem wuov sienx Tin-Hungh mienh nyei biauv zong, mv baac hlo daaih ninh mbuo njiec mungv mingh zoux gong fai ninh mbuo mingh doqc sou hlang nyei fai nor, ninh mbuo leih Tin-Hungh nyei go, leih Tin-Hungh go. Mv baac ninh mbuo zaah daaih gorngv dongh yiem faix-faix nyei hoqc hiuv Tin-Hungh nyei jauv duqv ceix sienx fim daaih. Mv gunv ninh mbuo dorngc Tin-Hungh ndongc haaix go, mv baac gauh hungh hec kuinx ninh mbuo daaux nqaang nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Dongh faix nyei mv duqv hoqc, mv maaih mienh njaaux jiex, mv maaih mienh ceix ninh mbuo sienx fim nor, ninh mbuo dorngc nor, aqc haic aengx dorh ninh mbuo nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Gorngv taux njaaux ceix sienx fim nyei jauv nor, yie zoux fin-saeng yiem jiu-baang yaac ging mingh njaaux yiem jiu-baang camv nyei. Yaac maaih hiuv gorngv ging longc jienv haic yiem ceix sienx fim naaic zuqc faix nyei ceix jienv faaux. Ih jaax hnoi ziex norm jiu-baang bungx ndortv mienh lunx, bungx ndortv faix deix. Kungx hnamv jienv gorngv mbuo dorh mienh sienx wuov deix domh mienh zoux leiz-baaix hnangv. Maaih deix fu'jueiv ninh mbuo ih jaax hnoi ninh mbuo mv haih zorpc dongh mienh. Mienh lunx mienh ninh mbuo baaux nyei nzung yaac oix nongc jienv mv deix jaa-sic la'haaix. Ninh mbuo haih ei jienv ninh mbuo nyei hnangv nor linc nyei mv deix jaa-sic baaux jienv mingh. Gox deix mv haih. Hnangv nor nor mbui haic maaih deix naaic, yietv gox deix nor haiz mbui haic nor ninh mbuo mv oix. Nor ninh mbuo mv nangc oix mingh zoux leiz-baaix nyei jauv la'haaix. Hnangv nor mbuo hnangv nor haih tengx nor, gengh oix zuqc bun lunx baan faaux daaih jaax nyungc, oix zuqc manc-manc dorh gox mv baan. Gox mv baan oix zuqc zoux hnyouv gengh nongc noic nyei, gengh hnangv nyei gorngv daix jienv lunx mv baan faaux. Maaih ziex norm jiu-baang lunx nyei mv baan caux gox mv baan oix bun nqoi jiu-baang weic zuqc laaix buoqc zaangc nyei jauv, nyienz ดนตรี nyei, deix jaa-sic nyei jauv, caux lorh nzox nyei jauv, caux njaaux nyei jauv. Ih zanc mbuo Việt Nam daaih mv gaengh maaih waac nyei jauv. Janx-Taiv deic-bung jiez gorn maaih, Meiv-Guoqv yaac jiez gorn maaih. Maaih deix mv oix longc mienh waac, oix longc janx waac. Naaiv yaac benx wuov la'nyauv nyei. Mbuo hnangv nor haih tengx dongh mv baan naaiv longc jienv oc, hnangv nor haih gengh haih dorh ninh mbuo bieqc hnyouv taux sienx fim nyei jauv. Mbuo longc njaaux nyei sou, hnangv nor haih njaaux yiem lunx wuov njaaux jienv daaih, njaaux jienv daaih. Aqc duqv gorngv benx mienh waac hnangv nor. Ninh mbuo nyei lunx nyei mv baan nyei benx hoqc nyei naaic, benx gouv Ging-Sou nyei benx hnangv gorngv oix maaih fangx, oix maaih ziex nyungc oc. Mv baac gox deix nor ninh mbuo oix maaih aengx ninh mbuo ganh oix duqv maaih hnamv, ninh mbuo ganh hnamv cuotv daaih aengx taan bun ganh dauh hoqc hiuv nyei jauv naaic maaih camv oc. Hnangv nor haih ceix ninh mbuo sienx fim nyei jauv la'haaix gengh longc jienv nyei. Gauh camv jiex domh mienh oix zuqc hoqc hiuv liuz njaaux fu'jueiv liuz fu'jueiv aengx duqv mingh wuov jiu-baang hoqc hiuv liuz aqv, nzuonx daaih aengx haih juangc jienv duqv maaih gapv zunv daux gaux, gapv zunv hoqc liuz aengx taan domh mienh aengx haih porv mengh. Naaiv maaih mv haih gorngv duqv nzengc oc, weic zuqc ziangh hoc nangv. Ok, nor laengz zingh oc. Dongh zuqc zunv San Cing fin-saeng gorngv mv zeiz zuov ninh mbuo hlo cingx daaih njaaux, mv baac dongh ninh mbuo faix nyei ziangh hoc oix zuqc njaaux Tin-Hungh nyei jauv bun ninh mbuo hoqc hiuv. Ninh mbuo hlo daaih nor ninh mbuo mv haih leih go Ziouv Tin-Hungh oc. Ninh fin-saeng gorngv maaih deix hnyouv jaax fai. Tiuv longc norm mv oix yie. Mv joux waac naaic longc jienv haic bun mbuo. Ih jaax hnoi 18, 14 hnyangx mingh lorz 20 hnyangx nyei fu'jueiv camv, mienh lunx mienh camv. Dongh naaiv baan mienh haih dengv jiu-baang nyei gong, naaiv baan mienh haih juangc jienv ceix jiu-baang nyei gong, naaiv baan mienh haih bun qaqv bun za'eix camv jiex. Naaiv baan mienh yaac ndau wuov nyei haih zoux bun jiu-baang mau, jiu-baang lunc siepv jiex. Ndau wuov nyei gorngv nangh nangv nor, hnangv Caan Cin fin-saeng gorngv nor zeiz nyei. Da'yietv nor mbuo zuqc jiez gorn yiem lunx nyei ziangh hoc, mv baac mbuo mv duqv zoux ni. Ih zanc ninh mbuo buangv 14 hnyangx yiem 20 hnyangx gu'nyuoz mi'aqv. Maaih mv deix la'nyauv nyei sic mbuo hnangv nor zoux, hnangv haaix nor tengx duqv. Gorngv nangh nangv nor, da'yietv, norm-norm jiu-baang buatc naaiv longc jienv bun mbuo nor, mbuo oix zuqc lorz mienh lunx mienh nyei bieiv. Oix zuqc liepc dauh mienh lunx nyei bieiv yiem meih mbuo jiu-baang. Mv dauh mienh lunx nyei bieiv oix zuqc siev jeiv bun ninh mingh hoqc, mingh hoqc hiuv taux hnangv haaix nor dorh mienh lunx mienh yiem mv norm hnyangx-jeiv mingh lorz norm hnyangx-jeiv nyei mienh. Ninh oix zuqc mingh hoqc hiuv, meih mbuo zuqc siev jeiv fungx ninh mingh bieqc Ging-Sou horqc hoqc hiuv fai mingh lorz za'eix daaih liuz, nzuonx daaih aeqv, bun ninh juangc jienv ceix, juangc jienv dengv naaiv yiemc mienh. Naaiv benx da'yietv nyungc mbuo zuqc zoux. Weic zuqc faix nyei ziangh hoc mbuo mv duqv zoux jiex daaih. Taux naaiv liuz mbuo zuqc zoux mingh. Da'nyeic daaih yie hiuv duqv gorngv bieqc naaiv zih hlaax Yunh Hiaang fin-saeng mbuo, ninh mbuo mbenc jienv gorngv oix maaih mienh lunx mienh nyei wuic, zeiz nyei orqc. Oix maaih mienh lunx mienh nyei wuic, lengc jeiv nyei zunh kuv fienx bun taux mienh lunx mienh. Hnangv nor dongh wuov zunh doz nyei mienh, daaih njaaux nyei mienh, ninh mbuo oix zuqc tengx jienv porv mengh bun naaiv yiemc mienh ninh mbuo buangh nyei jauv-louc naaic haaix nyungc. Ih jaax hnoi 14 hnyangx mingh lorz 18 hnyangx, 20 hnyangx nyei mienh, ninh mbuo buangh zuqc nyei jauv naaic camv gau. Mbuo zuqc bieqc hnyouv gorngv weic haaix diuc ninh mbuo hnangv nor zoux, weic haaix diuc ninh mbuo hnangv nor sienx, weic haaix diuc ninh mbuo hnangv nor hnamv. Oix zuqc bieqc hnyouv ninh mbuo liuz, mbuo cingx daaih haih noic duqv ninh mbuo yiem beih zaangc zoux nyei jauv. Liuz nor, meih mbuo benx ziex norm jiu-baang nyei bieiv zeiv mienh, fin-saeng mienh oix zuqc gapv hnyouv gapv za'eix daaih. Mangc gaax hnangv haaix nor haih bun mbuo jiu-baang maaih naaiv yiemc nyei gong-mienh mingh wuov ndaangc. Ih hnoi benx longx nyei waac naaic, mv baac mbuo naaiv maaih gorn zaangc nyei. Mbuo maaih gorn zaangc maaih dongh hnyouv gorn nyei, mbuo yaac maaih ziex dauh bieiv nyei, longc jienv bun meih mbuo nor, mv dungx mbuo gorngv liuz guangc naaiv dorh nzuonx mingh caangh laangh. Caangh laangh daaih taux mbuo koi wuic yiem zih hlaax wuov, yie korv-fiqv haic, yie mv duqv daaih. Ninh mbuo heuc yie daaih njaaux, mv baac yie mv duqv daaih weic zuqc doix jienv yie zoux gong nyei ziangh hoc. Mv baac mbuo oix zuqc liepc mienh lunx mienh nyei wuic daaih, jiez gorn ceix mienh lunx mienh yiem mv norm hnyangx-jeiv nyei mingh wuov douc. Liuz se gorngv oix longc sou-horngh, mbuo manc-manc lorz duqv nyei. Mv baac naaiv benx yietc nyungc juix nzuonx bun jiu-baang. Jiu-baang lorz mienh lunx mienh nyei bieiv ndaangc. Jiu-baang daav za'eix daaih hnangv haaix nor bun dongh wuov naaiv baan mienh qiemx zuqc nyei jauv duqv mingh hoqc hiuv. Mbuo heuc gox nyei baan mingh njaaux ninh mbuo, ninh mbuo mv oix muangx mbuo. Mbuo yaac mv bieqc hnyouv ninh mbuo qiemx zuqc nyei jauv. Ninh mbuo yaac mv taan hnyouv mbuox mbuo. Mv baac mbuo mingh lorz dongh mv norm hnyangx-jeiv nyei mienh mingh hoqc hiuv longx liuz, nzuonx daaih gorngv waac ninh mbuo bieqc hnyouv aqv. Njaaux ninh, oix gorngv ninh mbuo, ninh mbuo oix aqv. Mingh zunh kuv fienx bun ninh mbuo, ninh mbuo oix muangx aqv. Mv zeiz ninh mbuo kungx laaic gox deix hemx ninh mbuo, hemx ninh mbuo, aapv ninh mbuo hnangv. Ninh mv zoux gong. O, naaiv mv zeiz naaiv gauh samv naaiv benx laengz zingh nyei waac oc. Hnangv naaiv nor, ok, hnangv naaiv nor aengx doqc norm aqv. Tov Mbei fin-saeng tengx doqc norm guaav, doqc kuaaiv gaax Mbei fin-saeng aac. Laengz zingh Tin-Hungh, yie tov doqc oc. Naaiv div nyei waac. Laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh yietc zuangx fin-saeng caux jienv mbenc gong nyei mienh duqv koi naaiv norm wuic. Yie mbuo yaac laengz zingh camv duqv koi da'yietv nzunc wuic caux da'nyeic nzunc wuic tengx yie mbuo nyei jaa caux yie mbuo nyei hmuangv doic nzuonx, wuonv faaux oc. Tov fin-saeng mbuo yietc zungv aengx koi jienv wuic mingh. Maaih camv nyei mienh yaac zuov jienv, zuqc yiem Jiex-Zei Guoqv zuov jienv. Wuov naaiv benx laengz zingh nyei waac, aengx tov koi da'nyeic nzunc wuic nyei buonc waac oc. Se benx wuov laengz zingh nyei waac. Liuz a'jang aengx gorngv borqv jienv mingh deix dien, nqa'haav gorngv maaih deix jiex wuom leiz liuz maaih sou-horngh nyei fai nor oc, mbenc duqv sou-horngh nyei fai weic njaaux fu'jueiv nyei jauv oc, njaaux fu'jueiv nyei kang. Hnangv naaiv nor dangv fin-saeng tengx maaih liuz aengx maaih yietc kang gorngv taux gorngv jiex liuz wuom nyei leiz mv baac mv kangv nyanc singx hnaangx. Eix leiz se hnamv daaih se mv bieqc hnyouv mv nyanc fai zoux jienv zuiz mingh mv kangv guangc zuiz liuz maiv kangv nyanc wuov nyungc. Hnamv daaih naaic nyei waac nor daaih hnangv nor oc, hnangv naaiv nor. Hnangv naaiv nor, tov yie fin-saeng naaic gaax sou-horngh nyei jauv oc, sou-horngh nyei jauv. Sou-horngh nyei jauv, ih zanc yie fiev duqv buonv sou gorngv taux hnangv haaix nor bieqc hnyouv fu'jueiv caux mborqv njaaux fu'jueiv yiem cuotv seix daaih mingh taux 18 hnyangx. Se gorngv meih mbuo fin-saeng, haaix dauh fin-saeng oix longc jiu tong caux yie, yie haih juix benx PDF nyei sou-horngh mingh bun mbuo liuz mbuo ganh oix zuqc yienx cuotv. Yienx cuotv daaih liuz dorh mv buonv sou mingh njaaux jiu-baang. Njaaux yietc ginc yietc ginc, yietc zaang yietc zaang nyei njaaux. Njaaux bun ninh mbuo bieqc hnyouv taux mv norm hnyangx-jeiv nyei fu'jueiv naaic ninh mbuo nyei eix leiz fiem-fingx hnangv haaix nor, mv baan nyei fu'jueiv ninh mbuo nyei eix leiz fiem-fingx hnangv haaix nor, mbuo longc hnyouv za'eix mborqv njaaux ninh mbuo hnangv nor tengx ninh mbuo maaih wuonv hnyouv ganh. Ih jaax nyei mienh lunx mienh ninh mbuo mv maaih wuonv hnyouv ganh. Ninh mbuo kungx bangc baamh gen zunc baamh gen ziex nyungc ga'naaiv zunc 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 gau ninh mbuo hnyouv lunc nzengc. Hnangv nor tengx ninh mbuo maaih wuonv hnyouv nyei jauv. Aeqv, mbuo benx fin-saeng wuov deix jiu tong caux yie, yie a'hneiv fungx zeiv sou, mv buonv sou mingh bun mbuo, mbuo mv zuqc maaiz. A'hneiv fungx mingh bun mbuo. Liuz nor, mv daan naaic hnangv, yie hnamv daaih nqa'haav hingv mbuo dongh hnyouv gorn yiem naaiv. Oix zuqc maaih ndo wuov nyei wuic, maaih wuic bun meih mbuo jiu-baang, ceix jiu-baang nyei mienh, jiu-baang jiv sic mienh fai fin-saeng, dongh dorh jiu-baang nyei mienh gapv zunv daaih hoqc hiuv taux hnangv haaix nor bieqc hnyouv naaiv guanh mienh, hnangv haaix nor ceix mienh lunx mienh. Mbuo naaic jiex jauv mv joux waac naaiv jienv haic nyei waac. Se gorngv oix bun yie porv mengh naaic maaih ziex kang ziex yiemc nyei mbuo oix zuqc zoux ndaangc cingx daaih mingh duqv taux naaic. Liuz nor, mbuo zuqc jiez gorn yiem jiu-baang fin-saeng, jiu-baang fin-saeng yiem njiec ndo wuov jiv sic mienh, jiv sic mienh lorz naaiv dauh mienh daaih, lorz naaiv guanh mienh daaih, mbuo ceix ninh mbuo, njaaux ninh mbuo hnangv haaix nor mingh yuoqc naaiv guanh mienh nzuonx, hnangv haaix nor mingh dorh ninh mbuo naaiv benx yietc norm hlo nyei domh houx-dauh, juangc jienv caangh laangh, juangc jienv daav za'eix. Ih hnoi se benx mbuo jiez gorn naaic nyei waac, mv baac se gorngv haiz jienv bun mbuo nor, mv dungx dingh naaiv. Koi norm wuic daaih, bun ziex norm jiu-baang nyei bieiv zeiv daaih gapv zunv hoqc. Ndau wuov nyei taengh mbuo, ninh mbuo maaih za'eix longx gau, ninh mbuo maaih sou-horngh longx gau, mv baac benx janx-zei nzaangc, janx-zei waac. Aeqv, ninh mbuo yaac haih tengx jienv njaaux nyei. Yie yaac jangx taux naaiv yiemc mienh camv nyei. Yie ganh yaac hietv hnyouv naaiv yiemc mienh nyei lorqc. Liuz gorngv taux ndau wuov nyei, maaih mienh jiex liuz wuom nyei leiz, maiv kangv nyanc singx hnaangx. Mbuo nyei buonc gong kungx haih porv mengh Ging-Sou duqv. Porv mengh Ging-Sou taux jiex wuom nyei leiz maaih haaix nyungc eix leiz. Se gorngv mv bieqc hnyouv da'gaang mienh mangc dienx taaih, yie longc i norm buo norm njaaux taux jiex wuom nyei leiz nyei jauv. Yie gorngv duqv muonc gau yiem wuov dienx taaih gorngv taux jiex wuom nyei leiz. Liuz wuov nyanc singx hnaangx mv gaengh duqv njaaux taux, mv baac mbuo haih njaaux. Njaaux liuz bun jiu-baang mienh ninh mbuo oix nyanc sueih binc ninh mbuo nyanc, ninh mbuo mv nyanc sueih binc ninh mbuo, naaic benx ninh mbuo nyei sic caux Tin-Hungh. Meih mbuo nyei gong njaaux bun jiu-baang mienh duqv hiuv liuz, mienh oix nyanc nyanc, mv nyanc yaac baac naaic ninh mbuo caux Tin-Hungh. Mbuo mv zuqc mingh guen hnyouv, mbuo mv zuqc mingh guaax hnyouv taux mienh oix nyanc fai mv oix nyanc nyei jauv. Mv baac mbuo nyei gong se oix zuqc porv mengh Ging-Sou taux nyanc singx hnaangx nyei eix leiz caux jiex wuom nyei leiz duqv. O, hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh dau nyei waac. Ok, hnangv nor mbuo aengx tiuv mingh yietc norm waac naaic. Norm waac naaic gorngv, auv fai nqox maiv a'hneiv suangx-ndiev nyei jauv oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Hnamv daaih tov Jiem Fioux fin-saeng dau aqv. Naaiv benx aqc haic nyei dau, mv baac a'hneiv haic nyei duqv zipv. Gorngv meih mbuo muangx longx nor haih duqv siepv. La'guaih muangx nor, za'naaiv daaih gorngv norm wuic ziangx mi'aqv. Weic zuqc yie mbenc jienv daaih njaaux mv deix jauv mv baac mbuo naaic duqv zuqc. Wuov, da'yietv mbuo i hmuangv gorngv maiv a'hneiv taux suangx-ndiev nyei jauv naaic se maaih i diuc jauv. Mv maaih jiu tong. Da'yietv, auv caux nqox naaic mv maaih jiu tong. Hnangv fin-saeng ninh njaaux nor, nqox oix duqv camv fai auv oix duqv camv, mv taux bouc mv a'hneiv. Naaiv se benx yietc nyungc dongh wuov aqc jiex nyei jauv. Da'nyeic se oix zuqc maaih za'eix. Muonz-muonz dongh wuov norm za'eix naaic mv zoux gong. Zuqc jiex siec norm za'eix faaux maengx, camv jiex 36 norm za'eix. Liuz nor mbuo oix zuqc zuotc za'eix. Se gorngv meih mv maaih mv deix za'eix naaic mv haih a'hneiv. Zeiz nyei saah? Bun cing oix zuqc hoqc se nyeic orqc. Oix zuqc hoqc se nyeic zeiz aqv. Naaiv mv daan m'jangc dorn, liemh m'sieqv dorn oix zuqc maaih za'eix, cingx daaih ceix cai-doix, bun cai-doix wuonv se oix zuqc maaih mv deix za'eix. Nyungc zeiv orqc, haaix zanc mi'aqv dongh mv gorngv wuom, gortv gortv hopv liuz don jienv naaiv, meih hopv wuom siepv gorngv m'jangc dorn aac, mv baac m'sieqv dorn nyei jangx nqaatv, caux mv gaengh duqv wuom gaux hopv. Bieqc hnyouv ni orqc, suangx-ndiev jauv naaic hnangv naaic. Dongh sin faaux naaic siepv gorngv nduqc dangh hnangv, ziangx mi'aqv. M'sieqv dorn naaic ziangh muonz laaic duqv aengx maaih nzunc mv aqv. Zuov gau caux njang ndorm jai nqaaix yaac haiz daaih dongh loz wuov. Bieqc hnyouv orqc. Se gorngv mbuo zuotc duqv 7 caux 39 norm za'eix liuz nor, cingx daaih dunh yunh. Oix dunh yunh oix zuqc zuotc za'eix camv. Se gorngv mbuo mv maaih za'eix camv naaic, mv zoux gong mbu'ziex, zoux nyei lorqc, zoqc jiex siec norm za'eix faaux maengx. Siec norm za'eix se yietc muonz, yietc muonz naaiv yietc norm za'eix, siec norm, yietc norm leiz-baaix maaih mbu'ziex hnoi? Siec hnoi. Siec hnoi, siec norm za'eix taux 39 norm za'eix. Liuz nor jangx jienv oc. Yie mv haih gorngv camv. Gorngv mbuo naaiv gaux aqv. Laengz zingh oc, meih mbuo laengz zingh oc. Mv ziauh haac, muonz-muonz. Ok, haaix dauh qiemx zuqc lengc jeiv nyei daaih naaic weic zuqc mv haih yiem naaiv gorngv nzengc. oix naaic haaix nyungc za'eix nor, hitv deix daaih aengx ca'lengc naaic fin-saeng duqv nyei oc. Ok, liuz aengx la'kuqv nyei niaa, naaic hiuv lorh gorngv hiuv lorh. Norm nor mbuo gorngv naaic gorngv wuov fin-saeng, dongh wuov dorng jaa nyei jauv nor fai? Nor tov hnyangx fin-saeng tengx naaic, naaic doqc dangh oc. Naaiv dauh nor fiev jienv mbuox nor liemh mbuox doqc. Mv doqc mbuox. Yie qiemx zuqc naaic taux dorng jaa nyei leiz. Da'yietv, dorn sieqv hnyangx-jeiv 14 mingh 17 hnyangx bun ninh mbuo dorng jaa nyei fai? Da'nyeic joux waac naaic, liuc leiz cai-doix aengx dorng da'nyeic torngx jaa tengx ninh mbuo zoux leiz-baaix nyei fai? Da'faam joux waac naaic, hnangv haaix nor zorng-mbenc bun naaiv jauv maaih yietv maaih nyeic? Hiuv duqv nor, haih dau fai, maaih dengx gaengh haih dau fai? Saeng muangx liuz, haih dau duqv, ok. Nor tov nyei fin-saeng tengx dau. Mbuo dau nor tov nongc i buo buonc nyei dorngx hnangv, yietc norm nor mbuo zunv zunv. Da'yietv norm 14 mingh 17 hnyangx dorng jaa naaic, ndau wuov mbuo tengx ninh mbuo dorng jaa nyei fai nor? Yiem norm-norm guoqv zaangc maaih guoqv zaangc nyei leiz. Ging-Sou mbuox mbuo, mv daan mbuoqc Tin-Hungh nyei leiz, oix zuqc mbuoqc hungh jaa nyei leiz. Hnangv nor mbuo maiv haih ei mbuo nyei hnyouv oix, mv haih ei mbuo douz zong nyei jauv zoux, weic zuqc mbuo maaih hungh jaa nyei leiz gunv jienv mbuo. Dauh dauh mienh oix zuqc ei hungh jaa nyei leiz. Se gorngv hungh jaa nyei leiz nqoi nzuih bun mbuo nor, mbuo zoux duqv nyei. Mv baac se gorngv hungh jaa nyei leiz maiv i cong mbuo fai maiv nqoi bun mbuo zoux nor, mbuo taaih hungh jaa nyei leiz, mv dungx gaengh ndau wuov dorng jaa gauh longx. Weic zuqc mbuo taaih hungh jaa nyei leiz, mbuo taaih Tin-Hungh nyei leiz. Da'nyeic joux ni? Liuz hnangv nor nor naaic jiem fioux naaiv benx fin-saeng, naaiv benx ndie-sai nyei mienh. 14 taux 17 nyei hnyangx naaic ninh mbuo horpc zuqc dorng jaa fai? Se gorngv benx, se benx fu'jueiv nie-mbung nyei haah? 14 hnyangx taux 17 hnyangx nyei hnyangx-jeiv naaic benx hnyangx-jeiv lunx haic dorng jaa. Mbuo oix longc fu'jueiv cuotv seix daaih maaih cong-mengh aqv, guaix qauv camv nor, zuov sieqv gox deix, 25 hnyangx faaux taux 35 hnyangx mbu'ndongx nyei qangx naaic, duqv daaih nyei fu'jueiv maaih cong-mengh guaix qauv. Se gorngv mbuo ba'laqc dorng jaa lunx cung, hnyangx-jeiv zoqc cung, wuov ninh mv gaengh duqv mbenc benx auv nyei sin. Ninh nyei sin naaic mv gaengh duqv mbenc benx auv. Liuz wuov ninh nyei sin corc nduov wuov benx jienv wuov coqv jangx-jangx maaih sin yienc daaih mv lauh. Liuz wuov zoux bun ninh nyei sin mv henv aengx duqv siang gu'nguaaz yiem gu'nyuoz daaih nor, zoux bun ninh nyei gu'nguaaz cuotv seix daaih nor, nza'heix benx wuov haih maaih guaix qauv zoqc. Liuz nor bun hnyangx-jeiv camv deix. Se gorngv mbuo gengh mv haiz, gengh haiz, za'gengh haiz oix zuqc longc nor, 18 hnyangx mingh 25 hnyangx aeqv, mv buoqv dorngx nor, duqv aqv. Aeqv, ba'laqc lunx cung nor, haih zoux zuqc bun mbuo nyei gu'nguaaz maiv nzuqc, maiv hoic, da'yietv hoic maa, da'nyeic hoic zuqc gu'nguaaz hnangv nor oc. Laengz zingh. Oc, wuov jiem fioux fin-saeng gorngv nyei nzutv zunv gorngv 14 taux 17 hnyangx, mbuo mv dungx gaengh ba'laqc saeng nziouv haic nor. Hnangv mbuo mv deix naaiv 14 hnyangx dorng jaa taux 17 naaic mbuo saeng nziouv deix dien mingh oc. Hnangv nor nor ei mbuo nyei sin zaangc orqc, biouv ninh daaih mv gaengh gox gaux nyei aqv, mv gaengh zuoqc, mv gaengh horpc zuqc nyanc, mv gaengh horpc zuqc gaeqv, cuotv biangh hnangv, mv gaengh ndaang, cuotv biangh cuotv biouv dorn mbuo mingh ceix deix nyanc aqv, mv gaengh horpc, mv gaengh taux ziangh hoc nyungc hnangv naaic nor. Wuov ndortv deic nyuoqc fai faaux tin-dorngh fai nor se mv guen taux norm dorngx, mv guen zuqc norm dorngx, mv baac pou-tong nyei sin zaangc nyei jauv naaic ninh hnangv naaic nor. Orqc, a'jang haiz gorngv Ziouv fin-saeng gorngv 25 hnyangx maaih maanc dorng jaa, haeqv zuqc maaih deix gorngv, Uix, hnangv naaiv nor hitv deix yie mbuo lorz mv duqv jaa dorng aqv nor. Maaih maanc hnamv jaax yiem naaiv tov zuiz. Yiem naaiv mbuo Janx-Zei deic-bung mbuo mienh muoz nor, yiem njiec mbong nor mbuo daaih zinh ndaangc mbuo cuotv seix daaih lunx jienv lunx aqv, daaih 13 14 hnyangx aqv, mbuo ziouc lorz jaa dorng aqv, mbuo ziouc hnangv naaiv zoux guenx mingh. Mv baac ih zanc lungh ndiev goiv jienv yienc, mbuo buatc jangv jienv mingh, mbuo maaih maanc hoqc jienv mingh orqc, mingh hoqc kauv sou-nzaangc. 13 14 hnyangx naaic ziouc se yiem jienv horqc dorngh kauv sou-nzaangc, mv duqv gaengh huaang dorng jaa orqc, hnangv naaiv nor. Aengx tov tipv ziouc, dongh se gorngv meih mbuo dorng jaa daaih mv gaengh maaih fu'jueiv nor, zuov jienv maaih jaa-sic nqaeqv mv bun mbuo duqv gu'nguaaz siepv. Zuov dangh hnyangx-jeiv camv deix daaih maanc maaih. Hnangv nor duqv nyei oc. Mv zeiz gorngv 17 14 hnyangx dorng jaa deix liuz waaic mi'aqv, mv zeiz oc. Mv waaic, longx nyei oc. Zuov dangh hnyangx-jeiv camv deix daaih yungz gu'nguaaz. Laengz zingh. Mv baac zuov gox deix dien duqv nyei aqv. Mbuo mv deix nor zuov mv duqv lorqc, wuov dorngh yaac zuov mv dingh aqv. Mv baac mbuo nyei wuov baan, mbuo nyei fu'jueiv wuov baan nyei orqc, hnangv nor aengx hoqc hiuv camv nyungc nyei jangv jienv mingh orqc, hnangv naaiv nor. Fungx fu'jueiv douz sou hlang deix, hnyangx-jeiv gox deix orqc, maaih maanc bun ninh mbuo dorng jaa orqc, hnangv naaiv nor. Ok, nor aengx wuov aengx maaih yietc norm waac naaic, tov Yangh Fin-Saeng doqc dangh yie nangh haih doqc. Mv doqc mbuox oc. Mv norm waac naaic se, yie tov naaic taux fin-saeng die, dongh Noyaa gapv nzangv naaic maaih mbu'ziex hnyangx lorz maiv buatc, mv baac naaic taux yie mbuo maaih mienh, naaiv nor daaih maaih Ging-Sou mv gorngv, gorngv mbu'ziex hnyangx. Hnangv nor nor, hitv deix mbuo taux tin-dorngh mingh naaic Tin-Hungh oc. Mbei fin-saeng aqv. Weic zuqc ziex nyungc yiem Ging-Sou, Ging-Sou mv gorngv naaic mbuo mv haih mingh gorngv oc. Hnangv naaic nor mbuo gorngv mv hiuv nor duqv oc. Hnangv naaic nor. Tov doqc naaiv dauh nyei waac naaic. Daux gaux oc. Naaiv ninh gorngv, tov daux gaux. Fin-saeng aac, yie oix gorngv nyei se hnamv daaih ba'hnyangx yie nyei m'sieqv dorn zuqc cie nziangc zuqc, mv baac cie ca'lengc laengz zingh Ziouv goux jienv. Cie nziangc zuqc mv baac se maiv mun. Yie haiz laengz zingh haic Ziouv. Yie tov fin-saeng mbuo daux gaux, tov Tin-Hungh beu jienv yie mbuo i hmuangv nzuonx taux biauv maaih baengh orn haic. Haaix nyungc bun yie mbuo nzuonx taux biauv yaac maaih baengh orn nyei. Yie haiz laengz zingh haic Tin-Hungh duqv taux biauv, biaux jienv oc. Yie nyei, beu jienv yie nyei m'sieqv dorn, maiv gunv cie nziangc zuqc mv baac maiv mun ndongc haaix. Yie oix tov Tin-Hungh tengx yie mbuo i hmuangv caux jienv dongh yie mbuo duqv daaih hoqc yaac muangx nyei joux-joux Ging-Sou waac. Tengx jienv yie mbuo laengz zingh taux, laengz zingh taux nzuonx mingh yaac haih zoux nyungc zeiv bun fu'jueiv zuotc. Haiz laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh yaac laengz zingh haic yietc zungv fin-saeng. Naaiv se benx laengz zingh nyei waac hnangv oc. Ok, hnangv nor se laengz zingh Tin-Hungh oc. Hnangv nor mbuo mbaih mbuo laengz zingh Tin-Hungh duqv oc, dongh ninh mbuo buangh nyei sic mv baac miev jiex ndaangc. Ok, hnangv nor aengx maaih yietc joux oc. Naaiv se waac naaic, yie maaih mienh camv nyei butv buangh zuqc baengc yaac ga'naanh, yie oix tengx ninh mbuo. Yie ganh maiv gaux qaqv caux za'eix. Yie maiv hiuv hnangv haaix nor haih tengx ninh, tengx duqv ninh mbuo. Tov fin-saeng bun deix za'eix yie oc. Oc, mv zeiz waac naaic oc, hnangv naaic nor. Ok, hnangv nor nor aengx taux norm oc, taux norm. Ok. Naaiv maaih norm waac naaic benx zeiv mienh oc. Ninh gorngv, yie oix naaic fin-saeng yietc joux waac. Da'yietv, canh zeiv mienh maaih norm jiu-baang nyei borng-buoz mienh. Jiu-baang nyei borng-buoz mienh goux jiu-baang, mv baac naaiv laanh mienh aengx zanc-zanc mingh lorz zoux saeng-eix, lorz diuv hopv. Tov fin-saeng tengx hnangv haaix nor haih kuinx ninh. Zoux borng-buoz oc, wuov yiem borng-buoz mienh yiem jiu-baang mingh zoux saeng-eix, aengx caux jienv hopv diuv oc. Hnangv naaiv nor zoux saeng-eix yiem mv dorngx mv baac hopv diuv nor mangc gaax haaix dauh fin-saeng, San Cing fin-saeng. Ei wuov Ging-Sou gorngv oc, zoux bieiv wuov deix oix zuqc zoux nyungc zeiv longx nyei bun mienh zuotc yaac gorngv Ging-Sou yaac gorngv oc, dongh wuov mv dungx hengx hopv diuv oc, yaac mv dungx hopv diuv. Ninh gorngv mv dungx hengx hopv diuv. Naaiv nor, zien-zien nor ninh mv horpc aqv. Naaiv hnangv haaix nor kuinx ninh mbuo? Jiu-baang nyei leiz, yietc norm yietc norm jiu-baang nyei leiz maaih deix mv fih hnangv oc. Mv baac yiem Ging-Sou gorngv, gorngv maaih jiu-baang nyei fin-saeng aengx dorh jienv yietc dauh i dauh mingh kuinx ninh oc. Kuinx liuz mv muangx nor, mbuo gengh oix zuqc zorqv ninh njiec. Naaiv ei Ging-Sou, oix zuqc zoux horpc ei Ging-Sou oc. Laengz zingh oc. Nangv nyei mv baac mengh nyei. Nangv nyei mengh nyei. Naaiv Ging-Sou nyei waac hnangv nor gorngv, hnangv nor mbuo gunv ei jienv naaic zoux. Da'yietv mingh kuinx ninh, bun dauh i dauh mingh kuinx ninh. Gorngv kuinx liuz ninh ziouc se mv muangx. Se gorngv oix zuqc mangc gaax zoux saeng-eix. Gorngv zoux saeng-eix oc, se mv benx nyungc mv dorngc, mv baac ninh guangc jienv jiu-baang mingh cuotv mingh zoux saeng-eix daaih mv yiem laangz aqv. Ziex hnyangx ninh yaac mv nzuonx fai? Naaiv mbuo zuqc mangc hnangv naaiv nor fai daaih yiem zoux jiu-baang gu'nyuoz zoux jienv jiu-baang bieiv mv baac cuotv mingh lorz nyanc hopv mv baac tengx jienv jiu-baang nor mbuo hnangv naaiv nor ok, mbuo haih zoux duqv nyei fai? Zoux duqv nyei oc. Hnangv naaiv nor cuotv liuz gorngv, o, mingh zoux pa'li pa'laaix zoux zuiz nyei jauv, hnangv naaiv nor mbuo mv haih aengx bun ninh benx bieiv fai dorh jienv jiu-baang mingh oc. Hnangv naaiv mbuo tengx jienv liuc leiz. Ok, nor aengx maaih yietc kuaaiv oc. Yie naaic fin-saeng mbuo, Ging-Sou gorngv naaiv, naaiv Ging-Sou gong, Ging-Sou gorngv baamh mienh zoux sic maiv horpc Tin-Hungh, maiv dungx zuotc. Ih zanc maaih, ih zanc maiv sienx nyei mienh, daix daaih maaih sienx nyei mienh lorqc. Maaih sienx nyei mienh nziepv, nzopv baac bi, baqv sin lorqc, mangc daaih baqv sin ninh mbuo yaac nyomc mba'biei nor oc. Ninh mbuo nziepv biangh, zien nor nziepv biangh, nziepv biangh sin lo haaix oc, fai ndo wuov ndiux m'normh hiun oc, liuz wuov saam oc, nqa'haav cingx daaih buatc saam sin, saam naaic se ndo wuov nziepv nzaangc fai ndo wuov nziepv fangx fai haaix nyungc norqc nyei, fangx nyei naaiv sin fai ndiux m'jangc dorn ndiux m'normh hiun horpc nyei fai? Ninh mbuo nyei waac naaic. Ok, nziepv sin, nyiemc mba'biei, nyiemc yangh oc. Maaih deix yaac oix nyiemc jieqv, maaih deix yaac oix nyiemc yangh oc. Hnangv naaiv nor maaih deix baeqc nyei, ninh mbuo zuqc nyiemc jieqv daaih bingx jienv oc. Hnangv naaiv nor naaic gaax fin-saeng, nyei fin-saeng tengx porv mengh deix baav fai oc. Hnangv naaiv nor se gorngv haaix dauh duqv dau nyungc baav mbuo dau mv duqv mbuo se daaih mv zuqc dau yietc duqv nyei oc. Haih porv mengh deix baav. Yiem Loz-Ging-Sou donv mbuo taux mv dungx nziepv sin yiem mbuo nyei sin zaangc, yiem Loz-Ging-Sou gorngv nyei. Liuz aeqv, Loz-Ging-Sou fai Siang-Ging-Sou mbuo yaac mv maaih dongh za'gengh porv mengh muonc nyei taux mbuo ndo wuov hnangv nor zoux naaic aeqv, guen taux mbuo nyei njoux en fai? Ninh haih benx waac-naaic hnangv nor nyei. Gorngv mbuo oix naaic gauh ndo naaic, ninh maaih waac-naaic hnangv naaic. Mv baac se gorngv ninh nziepv sim liuz ninh dangh hiun, aeqv, naaiv aeqv, guen taux ninh nyei njoux en nyei fai? Zanc mv joux waac corc zeiz mv ndo. Dongh ndo nyei corc zeiz aengx naaic taux ninh, naaiv nyungc mienh duqv faaux tin-dorngh nyei fai? Naaiv nyungc mienh dorngc Ging-Sou, Tin-Hungh zipv ninh nyei fai naaic corc deix naaic gauh ndo nyei waac. Nor mbuo weic zuqc baamh mienh mangc beih, Tin-Hungh mangc hnyouv. Mbuo mv haih gorngv mv dauh mienh ninh ndiux hiun, ninh nziepv biangh liuz aeqv, ninh ndortv deic nyuoqc fai ninh ndortv ninh nyei njoux en naaic, mbuo mv haih gorngv, weic zuqc bun ninh ganh nyei buonc caux Tin-Hungh. Se gorngv ninh oix taaih Tin-Hungh nor, zien-zien mbuo nyei buonv-sin naaiv mbuo oix zuqc, ndo wuov Baulo gorngv yiem Lomaa Ging-Sou 12 zaang, oix zuqc fungx mbuo nyei buonv-sin bun Tin-Hungh hnangv nangh nyei caux maaih maengc nyei bun Tin-Hungh. Se gorngv mbuo hnangv nor zieqv duqv mbuo nyei buonv-sin ndongc naaic nyei jaaix nor, mbuo mv oix mingh nziepv naaiv nziepv wuov, dorh diuh nyungc daaih an, dorh diuh nyungc jaa daaih nqemh haaix nyungc ndo wuov nyei mv nzueic mba'zorng, ba'laqc nangv haic mingh baeng ndaauv aengx zorqv daaih tim, zorqv daaih jaa. Yie benx m'jangc, yie maiv oix ndo wuov nyei benx m'jangc, yie oix benx m'sieqv mingh tiuv, aengx oix yiem m'sieqv dorn, maiv oix benx m'sieqv dorn tiuv benx m'jangc dorn mingh tiuv mv deix naaiv. Maiv doix Tin-Hungh zeix daaih, dongh Tin-Hungh bun mbuo cuotv seix daaih mbuo maaih nyei wuov, dongh naaic Tin-Hungh mbenc bun mbuo. Liuz mbuo mv zuqc mingh jaa bieqc, mbuo yaac mv zuqc mingh zorqv cuotv. Cuotv liuz mbuo maaih baengc ndie-sai oix zuqc paaix ndo wuov tengx zorc baengc hnangv. Cuotv liuz naaic nor mbuo mv qiemx zuqc zoux naaic. Naaic benx goux longx mbuo nyei buonv-sin ei Tin-Hungh paaiv bun mbuo. Liuz se gorngv maaih mienh mingh hnangv nor zoux, naaic aeqv, benx ninh mbuo ganh nyei buonc caux Tin-Hungh aqv. Benx ninh mbuo nyei buonc caux Tin-Hungh. Yiem jiu-baang mbuo haih njaaux, mbuo haih kuinx, mv baac mbuo mv haih ndo wuov dingc gorngv naaiv guen taux njoux en fai mv zeiz. Mbuo mingh donv ninh mbuo, mbuo mingh gorngv ninh mbuo maah, dangh ninh mbuo gauh jaa qiex jiez mbuo. Meih daaih dingc yie nyei zuiz zoux haaix nyungc? Meih naaic Tin-Hungh fai? Mbuo haih kuinx haih njaaux liuz, se gorngv ninh mbuo za'gengh oix zoux ei, sueih binc ninh mbuo ganh zoux. Mv baac maaih deix sienx Tin-Hungh mienh nqa'haav ninh mbuo fingv daaih liuz, ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo buov deix biangh naaic mv zuqc, ninh mbuo aengx mingh cingv Janx aengx zorqv guangc yaac maaih nyei. Hnangv nor mbuo nyei buonc gong hnangv haaix nor zoux, mbuo mv haih mingh daanh, mv haih mingh hemx, mv haih mingh gorngv doqc naaic yiemc mienh. Bun Ging-Sou bieqc ninh mbuo nyei hnyouv, bun Ging-Sou bieqc ninh mbuo nyei maengc, taux ninh mbuo zieqv duqv gorngv, Ov, naaiv yie oix zuqc zoux puix Tin-Hungh, yie zuqc zoux horpc Tin-Hungh. Bun Singx Lingh ganh gox ninh mbuo nyei hnyouv liuz, bun ninh mbuo ganh oix zorqv cuotv yaac bun ninh mbuo ganh zorqv. Hnangv nor nor mv maaih nyauv sic. Laengz zingh orqc. Hnangv naaic nor, yie mv zeiz nyiemc mba'biei duqv nyei fai? Wuov, nyiemc mbu'ndongx guaix duqv nyei fai? Maaih deix gorngv, Ov, yie mbuo nyiemc yangh. Hnangv nor maaih deix gorngv, Yie mbuo nyei mba'biei baeqc yie mbuo nyiemc jieqv. Se gorngv baeqc nyiemc yangh mv duqv, nyiemc jieqv mv duqv. Orqc, nor zeiz yaac gorngv mbuo nyiemc mba'biei gorngv naaiv se gorngv bun mbuo hnamv a'nzaauc deix hnangv lorqc. Mbuo mangc gaax haaix nyungc benx zuiz nyei fai? Zoux liuz benx zuiz nyei fai? Dorh mbuo leih go Tin-Hungh nyei fai? Dorh mbuo zoux waaic hmuangv doic nyei fai? Dorh mbuo ceux zoux zuqc bun ga'hlen mienh hnyouv mun nyei fai? Mbuo oix zuqc zaah mangc gaax, weic zuqc mv zeiz nyungc-nyungc Ging-Sou dau gorngv mv dungx mingh nyiemc mba'biei oc. Mv haih nor, mbuo ganh mangc gaax haaix nyungc zoux liuz zoux waaic mbuo, zoux mbuo leih go Tin-Hungh, zoux benx zuiz nor, mbuo zuqc simv. Orqc, hnangv naaic nor simv. Nqa'haav laai hnangv jiem fioux, saeng benx ndie-sai, zaah ndie-sai nyei jauv, njiepv sin nyei jauv hnangv nor haih, zuqc gorngv mbungh gorngv haih hoic haaix nyungc mbuo sin zaangc fai hnangv nor liuz, haih hoic mbuo sin zaangc fai, haih nyiex baengc fai. Nziepv nyei jauv naaic mbuo se gorngv dongh wuov mbuo wuov dauh mv benx hnyouv lorqc, mv baac dongh wuov tengx mbuo nziepv wuov dauh wuov, se gorngv ninh mingh nziepv wuov dauh ndaangc maengx wuov dauh wuov, ninh mv fioux naaic sim nzengc. Liuz naaic weic naaic norm sim baqv liuz wuov dauh nyei sin liuz aengx daaih baqv njiec mbuo nyei sin aqv, nyiex wuov dauh nyei baengc jiex daaih mbuo. Da'yietv nyungc mbuo nyei baengc se mbuo heuc, mbuo mv zuotc mv duqv naaiv mv bung nyei waac gorngv, mv baac gorngv yie mbuo bung nyei waac benx hepatitis, se nyungc naaic zoux bun mbuo benx yangh baengc, fai zoux bun mbuo hlan waaic, liuz zoux bun mbuo haih benx, yie mbuo bung gorngv AIDS, baengc laih hlopv fai haaix nyungc baengc jiex mbuo nyungc wuov. Diex hnoi ninh haih jiex mbuo, doix zuqc wuov laanh mienh maaih baqv liuz ninh nyei sin naaic, ninh nyei sim wuov corc maaih jienv nziaamv-nangh nyei nor, ninh baqv bieqc mbuo nor hnangv naaic. Nyeic daaih, baqv bieqc gauh zanc jiex zorqv cuotv. Baqv bieqc mbuo nyei ziangh hoc nor, ninh zoux bun mbuo jieqv mi'aqv, siepv nyei yietc norm ziangh hoc hnangv. Mv baac se gorngv mbuo zorqv cuotv nor, oix zuqc mingh longc dienx buov lauh nyei ziex nzunc, ziex nzunc ninh se daaih baeqc hnangv loz wuov. Jaaix oc. Laengz zingh. Hnamv daaih aengx bun duqv yietc norm waac naaic ndaangc oix mingh nqa'haav laai norm waac naaic. Aav dangh mbuo jangx cuotv ga'nyiec, mbuo oix cuotv ga'nyiec mingh yietc zungv mingh souv jienv wuov ndaangc mingh aamx dangh fangx nor orqc. Hnangv naaic nor, souv jienv wuov ndaangc aamx dangh fangx. Tov zuiz a'hnoi mbuo zorng duqv nzueic gorx mv baac mv duqv aamx. Ih hnoi mbuo dongh naaiv maaih nzueic nyei lorqc, hnangv naaiv zorng maaih nzueic nyei liuz wuov, tengx fin-saeng mbuo gorngv, mbuo cuotv ga'nyiec mingh souv jienv nqaapv duqv fangx daaih benx mbuo nyei, benx jangx-hoc bun mbuo hiuv duqv gorngv maaih nzunc dongh mbuo yietc zungv daaih naaiv gapv zunv yiem naaiv Taiv Nguyen koi naaiv norm wuic orqc. Hnangv naaic nor, nor jiu tong dangh mbuo jangx liuz naaiv, mbuo cuotv ga'nyiec nor mbuo cuotv mingh mbaih jienv ga'nyiec. Mv dauh ndiev zaqc cuotv ga'nyiec mingh mbaih, mbaih jienv liuz aqv, dangh ninh mbuo janx tengx mbenc lai-hnaangx orqc, biei norm bienx mbuo bieqc daaih nyanc, nyanc lungh hmuangx. Weic mbuo nyanc lungh hmuangx mbuo oix zuqc jiez gorn nziouv deix, mbuo yaac oix zuqc aengx nzaanx nziouv deix weic zuqc dangh biaa norm bienx hungh jaa yaac aengx daaih caux mbuo buangh liuz aqv. Hnangv naaic nor orqc, liuz ih muonz hnamv daaih gorngv maaih deix yaac oix nzuonx aqv. Hnangv nor mbuo jiu tong hnangv naaiv bun ninh nor nqa'haav laai nyei orqc, waac naaic. O, wuov m'saeng gorngv taux gorngv bun deix za'eix nor gorngv hlang wuov deix souv nqa'haav, aiv wuov deix souv wuov ndaangc oc. Hnangv naaic nor. Aeqv, mbuo longc yietc norm domh zuangx nduov bun janx tengx mbuo nqaapv, mbuo mv zuqc mingh orqc, tiux mingh wuov ndaangc. O, yie mv oix nqaapv, meih oix nqaapv mv zeiz. Mbuo yietc zungv hnamv daaih i gox i gox aqv, dangh yie naaic dangh ninh liuz aqv, mangc gaax maaih hnyouv za'eix. Qiu Mengh Gorx tov zuiz, tov gorx mingh naaic dangh tengx mbuo caux ninh naaic gaax ninh mbuo maaih hnyouv idea nyei fai gorngv aqv, dangh mbuo jangx naaiv cuotv mingh nqaapv fangx nor, ninh mbuo gorngv heuc cuotv mingh nqaapv fangx nor, tov zuiz naaic gaax ninh mbuo maaih hnyouv idea liuz mbuo ziouc porv mengh bun mienh muoz nyei naaiv. Tengx ơi, where are you? Mv norm nor laengz zingh waac hnangv maiv waac naaic, naaic se hnangv nor. Laengz zingh, yie laengz zingh fin-saeng mbuo njaaux duqv longx haic. Mv norm waac naaic se yiem Lào Cai nyei waac naaic. Ninh mbuo haiz bieqc wuic daaih, ndau wuov tengx duqv mbuo longx haic. Tov naaic fin-saeng mbuo jiex mingh i buo hnyangx aengx maaih mv norm cai-doix wuic nyei fai? Mbuo naaic wuov norm maaih da'nyeic kang mv doic. Hnangv nor, tov nyungc zinh fin-saeng div mbuo aengx gorngv deix mangc gaax. Yie mbuo yietc zungv gong-mienh nyei hnyouv, yie mbuo gengh buangv hnyouv buangv eix haic. Yie mbuo mv maaih haaix nyungc, mv baac yie mbuo tov Tin-Hungh longc yie mbuo benx Tin-Hungh nyei bou. Tin-Hungh koi qangx koi jauv bun yie mbuo, yie mbuo a'hneiv nyei. A'hnoi duqv caux, nyic hnoi duqv caux hungh jaa jien-fouv gorngv waac, ninh mbuo gorngv, dih hnoi aengx daaih oc. Nor hungh jaa hnangv nor gorngv, se gorngv hungh jaa nqoi nzuih bun mbuo, Ziouv yaac koi qangx bun mbuo nor, yie hnamv daaih gong-mienh yaac a'hneiv buangv hnyouv buangv eix nyei daaih. Ndau wuov nyei gorngv za'gengh ei jienv buo hnyangx aengx maaih fai, maiv haih gorngv maiv haih dingc. Weic zuqc ndau wuov nyei gorngv zaqc zaqc nor, yie mbuo mbenc jienv fangx-nangh daaih mv baac mv duqv fungx, mv duqv ziux bun mbuo mangc. Koi naaiv yietc norm wuic, yie mbuox zaqc mbuo, koi naaiv yietc norm wuic mv maaih, yie mbuo mv maaih ndau wuov haaix dauh dengv, mv maaih haaix dauh bun yietc ndunh nyaanh yie mbuo dorh daaih koi. Yie mbuo yietc zungv gong-mienh naaiv domh nzoih hlaau jiex ba'sei zaux daaih mingh zornc, maaih deix mingh zoux njuov maaic, maaih deix zoux mbuonv maaic, maaih deix zoux orv njunc maaic, maaih deix heuc jiu-baang mienh gapv dongh wuov ninh mbuo mv longc nyei lui-houx, mv longc nyei jaa-sic daaih, yie mbuo daaih mingh maaic. Yie mbuo ganh mingh bietv daaih nyei nyaanh, mv maaih haaix dauh lengc jeiv nyei juix yietc ndunh nyaanh bun yie mbuo daaih koi mv norm wuic. Yiem mv norm wuic oix zuqc longc ndau wuov ziex waanc Meiv Guoqv nyei nyaanh koi mv norm wuic. Hnangv naaic, da'yietv se ndau wuov duqv hungh jaa nqoi nzuih bun nor, haiz a'hneiv nyei zoux. Da'nyeic daaih se gorngv Ziouv dorh jauv haih zornc duqv zinh nyaanh nor, yaac a'hneiv nyei daaih. Da'faam daaih mienh muoz-doic ni, meih mbuo ni, hnamv daaih se gorngv mbuo maaih nor, meih mbuo yaac aengx haih daaih nyei fai? Nor mbuo maaih camv yiemc nyei, mbuo yietc zungv juangc jienv daux gaux, se gorngv benx Ziouv koi jauv nor, mbuo haih zoux duqv nyei. Naaiv se benx yietc nyungc mbuo hnamv jienv mingh wuov ndaangc yie mbuo gong-mienh nor gengh buangv hnyouv haic aqv. Hungh jaa bun i hnoi yie mbuo yaac buangv hnyouv haic, duqv caux jienv mbuo juangc jienv fu-sux Ziouv naaiv za'gengh gauh orn-lorqc jiex, mv maaih haaix nyungc aqv. Nor se tov gorngv deix dien mbu'ndongx waac, mv haih gorngv dingc gorngv 3 hnyangx za'gengh maaih, mv baac mbuo daux gaux jienv mingh tov Ziouv dorh jauv mbuo. Ei gengh zien hungh jaa bun mbuo 3 hnoi oc, njang hnoi aengx yietc hnoi. Mv baac mbuo nyei ziangh hoc mbuo mv haih yiem borqv jienv mingh nor, mbuo longc i hnoi liuz mbuo gengh zien njang hnoi hungh jaa aengx bun mbuo yiem yietc hnoi, mv baac mbuo mv maaih ziangh hoc yiem aqv. Wuov nyungc hnangv naaic nor mbuo oix zuqc nzuonx biauv aqv. Se gorngv aengx maaih wuic, haaix dauh aengx oix daaih sung buo mangc gaax? O, se naaic mengh gaengh dorng jaa sung buo deix siepv. Wuov hnyangx meih duqv auv aqv nyei haah, lorz duqv auv longc nyei haah? Ok, ninh daaih tengx gong mbuo nor, longx haic. Haaix dauh maaih sieqv nor, zorqv ninh zoux weiv duqv nyei oc. Ok, maaih waac naaic lorqc. Yietc zungv nyei waac naaic, cuotv zuiz, liemh zeih mangc mv nangc hingh oc, mangc mv nangc hingh. Ok, ok, hnangv naaiv nor mbuo hnamv daaih mbuo nyei ziangh hoc zoqc nor mbuo, hnangv nor mbuo nyei ziangh hoc nzengc nor mbuo mv nangc maaih ziangh hoc nor, hnangv nor mbuo porv mengh deix dien oc, mbuo cuotv ga'nyiec mingh i hmuangv i hmuangv mbaih jienv doic oc, i hmuangv ken jienv buoz mbaih jienv doic liuz mbuo souv jienv wuov teqv lapv oc, njiec ndaangc wuov deix souv wuov ndaangc liuz i hmuangv i hmuangv liuz dangh yie mbuo, mbuo yietc zungv cuotv mingh naaic liuz dangh ninh mbuo maaih mienh tengx mbuo nqaapv fangx oc. Hnangv naaic nor norm ziangh hoc mbuo cuotv wuov ndaangc oc. Hnangv nor mv dungx mingh ga'hlen oc, weic zuqc mbuo mingh nqaapv liuz fangx mbuo biei norm bienx mbuo bieqc daaih nyanc hnaangx oc. Ih hnoi nyanc hnaangx gauh nziouv oc. Hnangv naaic nor, tov laengz zingh oc, tov laengz zingh mbuo yietc zungv.